Ljeto pod zvijezdama, jedinstvena manifestacija festivala Opatija, koja će pod istim imenom okupiti sva ljetna događanja u gradu, ove je subote svečano otvoreno. Ekskluzivni program, po zamisli pokojnog maestra Vjekoslava Šuteja, koji će u Hrvatskoj imati priliku čuti samo opatijska publika, predstavio je Zagrebačku filharmoniju kojom je ravnao maestro Pavle Dešpalj, španjolsku flamenko pjevačicu Esperancu Fernandez, te istaknutog hrvatskog pijanista Lovru Pogorelića. Bravurozno odsvirani posljednji taktovi klavirskog koncerta u B-molu Petra Iljića Čajkovskog stopili su se sa spektakularnim vatrometom koji je obasjao svod opatijske ljetne pozornice.